Este seguro es de la lavadora Samsung Huawei. Siempre da problemas. Ahí está de 12 volts, lead circuit 5 volts y lock circuit 5 volts. O sea, cerrado en 5 y abierto en 5, 12 volts para el motor. Y tengo número de parte muy parecida, DS340025B. Y acá es DS340025A. Entonces voy a ver si puedo adaptar este seguro con estos cables. Ya veré. Si sí, si fracaso o no, como quiera lo voy a subir.